Trabaho na naman. Dollar pa more. Dollar pa more. Dolar pa more. Dito na kami guys. Aray ko. Unang bisita. Pinsan ni Rohi. Inshallah on laro buno-buno birinjik yung una. Tapos sa pinakataas yun naman yung panganay niya, na lalaki anak niya. Kimo sen. Ay pagkan. Ay nako po. So first time pupunta yung ate ko dito. Mamimit niya pinsan ng asawa ko. Selamünaleyküm. Çağdaş Başkan abi ya. Uyuyor mu yoksa? Selamünaleyküm. İyi bayramlar. Nasılsın abi? Hadi bakalım. Ablam. Evet. Kafeteryalarda yiyorum neyse. Kain ka lang dyan. Bir adam geldi oraya ama. Adam desen sanki 2,5 metre. Baklava. Dev gibi bir şey böyle. Şu. Gigi garden da ne? Da? Ne dikmişler? Ni war? Tidak ko ano yung pinaka nila. Yan lang yung ano nila. Para bu sabah abi. Wow. Ito ngayon yung tanim nila ngayon. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Selamünaleyküm. Walang niya na ganda. Ay, merhaba. Ablam. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ay, burada mıydınız? Ay. Tamam. Hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? İyiyim, sağ ol, sen nasılsın? İyiyim. Valla yemekte. Wala problem yok. Ay, yenge. Hoş geldin Hoş Aysel'in. bulduk. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Nasılsın yenge? İyiyim, sen nasılsın? İyiyim. Ablam burada. Ablam nasıl? Burada ablam. Selamünaleyküm dedi. Ablam. Hi guys. Umalis na kami sa Yenishier and pupunta na kami sa Enigul. Yung asawa ko, nakapag-trip na kami Enigul guys. Yung kasama namin nandun na, matutulog na. Asan na ba? Nandun na. Matutulog na daw siya. Good luck sa kanya kasi may pasok pa siya bukas. So anyway, wala kasi yung isang pinupunta namin doon na pinsan ng asawa ko, kaya nasa Enigul sila, doon na kami pupunta. Kaya that's it for today's video guys. Dito natapos yung aking vlog. And now, Ashkam say bye bye na.